Buenas tardes colegas, la nueva actualización que salió trae correcciones y mejoras. Mejora en UV y física de peajes. Fix en carga de mapa, manejo de mapas corruptos, GPS y bugs de peaje. Agregado control de sensibilidad del acelerómetro. Se agregó botón Get Maps y textos de compatibilidad en la UI. Fix en selección de trabajos y alturas de waypoints. Corrección de errores generales. ¡Feliz tarde!